Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд «Афӕлгӕст», студийы Чысиаты Алинӕ. Абон ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц Куадзӕн. Куадзӕнмӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц развӕлгъау. Адӕмӕй бирӕтӕ ком фӕдарынц мархойы рӕстӕджы. Уӕлдай карздӕр мархойы рӕстӕджы нымад цӕуы фӕстаг къуыри. Знон изӕр Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ. Адӕм цыдысты сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы фӕдзӕхсынмӕ. Чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц иуыл стырдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбон Куадзӕн, Чырыстийы райгасы бон. Кӕд Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны бӕрӕгбонон службӕ нӕма райдыдта, уӕддӕр чырыстон диныл хӕст адӕм развӕлгъау цыдысты аргъуанмӕ цырӕгътыл хӕцгӕйӕ, ахуырст рӕвдуӕттӕ ӕмӕ адджинӕгтимӕ. Бӕрӕгбонон бакуывд райдыдта ӕхсӕв 12 сахатмӕ ӕввахс. Аргъуанмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы фӕдзӕхстой Хуыцауӕн, цӕмӕй сын уой ӕнӕниз ӕмӕ зӕрдӕрухс. Ратт мын дӕ ирвӕзындзинады циндзинад ӕмӕ дӕ Хуыцауы удӕн фидар кӕн мӕн. Бацамонджынӕн ӕнӕдинтӕ дӕ фӕндӕгтӕ мӕ тӕригъӕдджынтӕ дӕ мӕ раздӕхджысты. Фервӕзын мӕ кӕн, Хуыцау. О Хуыцау, мӕ ирвӕзынгӕнӕг, ме взаг ссардзин дӕ расинаг. Хуыцау байгом кӕн мӕ зӕхх ӕмӕ йын фехъусын кӕнджыни дӕ истауындзинад. Уымӕн ӕмӕ дӕ нывонд куы фӕндай, тӕдӕй хастай хӕлдӕныл бацудзинаг ӕхсызгон нӕ. Хуыцауӕн нывонд у сабыр удуӕнгӕг ӕмӕ сабырзӕрдӕ нӕ фегад кӕнджынӕн Хуыцау. Дӕ хорз фӕндонӕй хорз размӕ Сионӕн цӕмӕй Иерусалимы систа, уӕд расион дӕ нывонд агъуыстӕн мӕ басудзинӕгтӕ бауарзджынӕ, ӕмӕ дын дӕ нывонд ӕргӕвдӕн ӕлвӕнгуытӕ сӕвӕрдзысты. Ацы стыр ахсджиаг динон бӕрӕгбонмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн арфӕ ракодта президент Тыбылты Леонид. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, рахызтыстӕм нӕ царды ног фӕндагмӕ ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, уыцы фӕндагыл кӕрӕдзи уарзгӕ ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цы цӕрӕм, уый арфӕ нын, зӕгъгӕ, стыр Хуыцау ракӕнӕд. Уе зӕртӕ хорз, зынаргъ хотӕ мӕ ӕфсымӕртӕ. Ацы изӕр мӕ фӕнды сымахӕн иуылдӕр бузныг зӕгъон, мӕн ардӕм кӕй ӕрбацыдыстут мӕхи фӕзӕгъдзынмӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм бирӕ бавзӕрстой ӕмӕ хӕусы бавзӕрсты фӕстӕ рахызтысты абон ног фӕндагмӕ. Мӕ уыцы ног фӕндаг рӕсугъд суайа ӕфсӕмонд уӕд. Нӕ адӕм уавӕртӕ Алайнаг паддзахады сӕрдысты уӕд равзӕрстой мӕнӕ ацы Чырыстийы дин. Ӕмӕ та мӕнӕ Иры ног ном, Хӕусы ном, историон ном раздӕхтам, ӕмӕ Хӕусы паддзахады адӕм сӕрынӕй се ӕфсады Хӕусы хорзӕх уӕд. Ноджыдӕр уын арфӕ кӕнын Хӕусы арфӕ ӕппӕт адӕмыл шы ныппарахат уа, ӕххуысгӕнӕг суа. Мӕ ныхасы аргъуаны алыхатт дӕр ӕмбырд вӕййын байдайа ӕмӕ сын хъуамӕ бузныг зӕгъон, чидӕриддӕр дзы кусы, адӕмы иу кӕны, ӕвсы рӕсугъддзинад чи аразы, уыдон иуылдӕр уӕлахиз суой ӕвсы уым. Ӕрзӕввахс рӕстӕджы уӕхӕдӕгӕй зонут, ӕвзӕрсты тас уыдис. Абон ног ӕвзӕрст президент республикӕ ам ис Бибылты Анатолий. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ фӕндтӕ хорзӕй ирон адӕмы тыххӕй, нӕ паддзахады тыххӕй сӕххӕст уой. Ӕмӕ ӕз та абон нырма уӕвӕг президент, афтӕ куы зӕгъон, хӕусы ӕгъдауы мидӕг уӕм сидын ноджыдӕр, мӕнӕн мӕ функцитӕ хӕрзӕввахс рӕстӕджы фӕуд кӕнынц. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уый нысан кӕнджын ис ӕмӕ ӕз цы ныхӕстӕ кӕнын, уыдон ӕддӕр-мӕ хъуамӕ сымахмӕ бахӕццӕ уой, ӕмӕ мӕ фӕнды, алхатт дӕр мӕ ныхас куыд уыдис, кӕрӕдзи фарсмӕ хъуамӕ уа, иудзинад нӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уыцы иудзинады фӕрцы Хуссар Ирыстонӕн ис хорз сомбон. Ӕмӕ уыцы сомбонмӕ хорзӕй цы фӕцӕуой нӕ хъӕбултӕ, нӕ хъӕбулы хъӕбултӕ, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, уыцы амонд уӕд. Бӕрӕгбонон службӕйы ма хайад райста ног ӕвзӕрст президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта адӕмӕн, бафӕндыд ӕй, цӕмӕй нӕ паддзахады сомбон уа рӕсугъд, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, иу диныл хӕцгӕйӕ размӕ цӕуӕм. Алхатт дӕр ын Хуыцау ххуысгӕнӕг уыди, алхатт дӕр ын Чырысти ххуысгӕнӕг уыди. Ӕмӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, махӕн иуылдӕр чырыстон адӕмӕн Хуыцау баххуыс кодта йӕ мӕлӕтӕй. Хуыцау рамбылдта мӕлӕт мӕлӕтӕй, Хуыцау ныббырста мӕлӕт мӕлӕтӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕвсы хъуыдыимӕ, хӕвсы ахастимӕ куы сӕвӕрӕм, ома, махӕн ахӕм стыр тых ис уӕлейӕ чырыстон адӕмӕн, ӕмӕ уыцы тых ахӕм стыр уемӕ хӕвсы зын уавӕрты, кӕсы зын уавӕрты Ирыстон адӕм уыдысты. Ӕмӕ нӕ уыцы зын уавӕрты баххуыс кодта, ӕвӕццӕгӕн, махӕн нӕхимӕ дӕр стыр тых ӕрбахизын байдайы, ӕрбасайын байдайы не уӕнгты дӕр. Нӕ сӕрмӕ дӕр кӕд ис афтӕ зӕгъынад, нӕ удтӕм дӕр, нӕ зӕрдӕтӕм дӕр, ӕмӕ уыцы тыхимӕ размӕ сӕмбӕлӕм. Хуыцау нын алкӕмӕн дӕр балӕвар кӕнӕд тых, Хуыцау нын алкӕмӕн дӕр балӕвар кӕнӕд хъайтардзинад, фидардзинад ӕмӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр, ӕппӕты вазыгджындӕр кӕрӕдзимбаргӕдзинад. Кӕрӕдзимбаргӕдзинадимӕ дардмӕ арӕхсӕг стӕм. 12 сахатӕй фӕстӕмӕ айзӕлд дзӕнгӕрӕджы цагъд ӕмӕ дины кусджытӕ дзуӕрттӕ ӕмӕ уазнывтимӕ бӕрӕгбонон бакуывдмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм та судзгӕ цырӕгътимӕ рахызтысты аргъуанӕй ӕмӕ дзуары алыварс ӕрзылдысты. Уый фӕстӕ традицимӕ гӕсгӕ адӕм ӕрлӕууыдысты аргъуаны дуӕртты раз, уым дины кусджытӕ куывтой Хуыцаумӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ айхъуыст, зӕгъгӕ, Чырысти райгас. Ацы стыр райдзаст бӕрӕгбон адӕмӕн у арфиаг бӕрӕгбон, ног царды бӕрӕгбон. Ӕхсӕв у Куадзӕны хсӕв. Уый у стыр рӕсугъд бӕрӕгбон канд ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн чырыстон адӕмӕн дӕр. Ирыстон адӕм иуылдӕр бӕрӕгбон нысан кӕнынц стыр циндзинадимӕ лымбӕлынц алы аз дӕр. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ Ирыстоны бирӕ-бирӕ рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ уӕд, мӕнӕ адӕмыл та сӕ бӕрӕгбонтӕ сӕ кӕддӕриддӕр зӕрдӕрухсӕй, амондджынӕй ӕмӕ райгондӕй. Уе ппӕты дӕр Куадзӕны хорзӕхӕй хорз адӕм. Стыр бӕрӕгбон у, мӕ фӕнды ирон адӕмы бафӕдзӕхсын. Ацы бӕрӕгбонӕй йӕ хорзӕх цӕуӕд. Хорздзинӕдтӕ нын Хуыцау стыр Хуыцау скӕнӕд. Сабырдзинад нӕ мӕт, хорздзинад нӕ мӕт. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын адӕмӕн, цӕмӕй сын Чырысти ххуысгӕнӕг уа ӕмӕ сӕ хъахъхъӕна кӕдфӕнды дӕр. Христос воскрес! Ӕз ӕрбассыдтӕн ардӕм уый тыххӕй, ӕмӕ мӕ уырны Чырысти, ӕмӕ ноджы ма сӕ иу хатт бафӕдзӕхсон мӕ бинонты ӕмӕ мӕхи дӕр, ме ввахс адӕмӕн дӕр. Я хочу поздравить всех с этим великим светлым праздником, праздником Пасхи. Именно в этот день люди обретают надежду, надежду на чудо, на добро. И каждый год я стараюсь приходить в церковь, помолиться за своих родных, за близких. И этот праздник занимает в моей жизни особое место. Этот праздник объединяет всех людей, и вместе они совершают все больше добрых дел. И еще раз всех с этим великим праздником. Куадзӕн ӕрвылаз дӕр фӕнысан кӕнынц хуыцаубоны, уымӕн ӕмӕ уыцы бон райгас Йесо. Хуыцаубонӕй райдайгӕ Куадзӕн нысан цӕуы ӕнӕхъӕн къуыри, ӕмӕ йӕ хонынц къуырийы сыгъдӕг авд боны. Куадзӕны фынгыл цы хӕринӕгтӕ ӕрӕвӕрынц, ома къулич ӕмӕ рӕвдуӕттӕ, уыдоныл та бакувынц аргъуаны, ӕмӕ райсомы 11 сахатыл та райдайы литургийӕ. Оттаты Алена, Медойты Ринат, къуырийы цаутыл афӕлгӕст. Централон ӕвзарӕн къамисы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ президентон ӕвзӕрстытӕ ӕрнымад ӕрцыдысты. Ӕвзӕрстыты хайад райстой 33 812 адӕймаджы. Уыдонӕй фылдӕр хъӕлӕстӕ райста Бибылты Анатолий 54%. Уымӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыд президентӕй. Ног ӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийы инаугураци уагъд ӕрцӕудзӕн 25 апрелы республикон стадионы. Тыбылты Леонид ӕмӕ ног ӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийӕн уыд фембӕлд. Тыбылты Леонид банысан кодта, зӕгъгӕ, дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ ныммыхуыр кодтой Централон ӕвзарӕн къамисы суагъӕтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстытӕ ӕрцыдысты нымад. Тыбылты Леонид арфӕ ракодта Бибылты Анатолийӕн ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый тыххӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахад Аланийы адӕмӕн, 9 апрелы президентон ӕвзӕрстыты активон хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Систут се ппӕрӕн президент нӕ паддзахадӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй дын арфӕ ракӕнон. Арфӕ ракӕнон мӕхи номӕй, нӕ хицауады номӕй, ӕвзарджыты номӕй. Дӕуӕн та, Анатолий, фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕнӕниздзинад уа фыццагдӕр, ӕмӕ дын цы хъуыдытӕ ис, мӕнӕ хӕсы бынатмӕ ӕрбацӕугӕйӕ, ацы хъуыдытӕ хорзӕй цы ссӕуой, адӕмы ӕгъдауӕн ӕмӕ нӕ паддзахады ӕгъдауӕн. То, что вы стали президентом Республики Южная Осетия, это говорит о том, что настрой у нашего народа работать с новым президентом, с новой командой. И давайте все вместе пожелаем нашему народу успехов, государству нашему процветания и продвижения. Я вас поздравляю. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм цы фӕндтӕ ис, уыдон реализацигонд цӕудзысты. Хуссар Ирыстоны адӕм ног президентӕй цы ныфсытӕ вӕрынц, уыдон дӕр нӕ фӕмӕнг уыдзысты. Сымахӕн стыр бузныг Леонид Харитоновичы тыххӕй мӕ ахӕм принципиалон позици кӕй равдыстат, ахӕм ахастӕн кӕй ис, цыдӕриддӕр арӕзт исы хӕусы бындурыл дарддӕр араздзыстӕм, архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ адӕмы сомбон рӕсугъд кӕна, цӕмӕй нӕ адӕмы цард хуыздӕр кӕна ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кусдзыстӕм. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, дарддӕр дӕр имӕ кусдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Обидвӕм ис ӕви ӕвӕццӕгӕн хъӕуджени дарддӕр дӕр ӕмӕ ӕнгом кусдзыстӕм ӕмӕ сомбон дарддӕр араздзыстӕм. Стыр бузныг. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд республикӕйы ногӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийы пресс-конференци. Уым цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Ногӕвзӕрст президент Бибылты Анатолий дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ йӕ ныхас райдыдта ӕвзарджытӕ ӕмӕ республикӕйы архайӕг президент Тыбылты Леонидӕн бузныджы ныхӕстӕй. Искренне хочу поблагодарить за то, что поверили, доверились мне. Хочу заверить, что те обещания, которые мы давали, они будут обязательно выполнены. Хочу поблагодарить Центральную избирательную комиссию за ту работу, которую она провела. Хочу поблагодарить президента Республики Южная Осетия Леонида Харитоновича Тибилова за его принципиальную позицию по выборам. Хочу заметить, что то мнение, которое у нас было относительно некоторых фактов от работы Центральной избирательной комиссии, мы это мнение не изменили. В любом случае мы все-таки привержены законным методам работы, но в дальнейшей деятельности Центральная избирательная комиссия абсолютно четко выстроила свою работу для того, чтобы не было фальсификаций. Я каждому члену Центральной избирательной комиссии и территориальным избирательным комиссиям, участковым избирательным комиссиям я благодарен за их принципиальную работу. Журналистты иуыл тынгдӕр цымыдис кодта ногӕвзӕрст президенты командӕйы сконд. Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, бӕрнон бынӕтты фыццаджыдӕр кусдзысты бынӕттон кадртӕ, кӕцытӕ хорз зонынц нӕ адӕмы проблемӕтӕ. На ключевых должностях должны работать представители или люди, которые здесь живут, которые не понаслышке знают проблемы, которые есть у нас в Южной Осетии, причем на каждом направлении жизнедеятельности государства. И, конечно же, в первую очередь будут привлечены те специалисты, которые у нас есть. А мы с вами прекрасно знаем, что они действительно есть. У нас есть достаточно грамотные, образованные люди, которые знают работу, каждый в своем направлении. И мы не можем не привлечь этих людей, не можем не использовать их потенциал, поэтому в первую очередь это, как говорят, местные кадры. Я не отрицаю, без сомнения, что нам нужны специалисты по узким направлениям. Конечно, мы будем привлекать и специалистов по совершенно разным направлениям, узким, профильным. И в любом случае это будут люди, которые будут в какой-то степени, может быть, советниками, может быть, заместителями, но не привлекать этих людей, не брать или не опираться на опыт Российской Федерации, в частности, могу сказать, даже по сельскому хозяйству, мы, наверное, не имеем права. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ног къухдариуӕгад сӕрмагонд хъусдард здахсӕн иууыл приоритетондӕр фӕдыздӕхӕнтӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзт ӕмӕ ахуырады къабазмӕ. Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ президент уӕвгӕйӕ ӕппӕт дӕр сараздзӕн, цӕмӕй ӕхсӕнады ӕрбаиу кӕна паддзахад Аланийы хӕрзӕбонӕн куысты ӕмӕ идеяты алыварс. Журналисттӕ цымыдис кодтой ӕвзонг специалистты куыстӕй сифтонг кӕныны фарсмӕ. Ног ӕвзӕрст президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарсмӕ здӕхт цӕудзӕн сӕрмагонд хъусдард. Фӕсивӕд сты нӕ фидӕн ӕмӕ фадат раттын хъӕуы креативон хъуыдыкӕнынӕдтӕ реализаци кӕнынӕн, кӕцыйы фарс балӕудзӕн паддзахад дӕр, банысан кодта Бибылты Анатолий. Посмотрите, когда я говорил о планировании, о государственном планировании получения образования, я как раз это имел в виду, что нам надо определиться с теми специальностями, которые нужны нам, государству, для развития абсолютно в разных направлениях. Класс, наверное, не было, когда я встречался с профессорско-преподавательским составом и студентами нашего вуза. И когда я сказал, что это мое мнение, и оно пока не находит такого во мне понимания, что это мнение неправильно. Когда у нас в год выпускается 100 юристов, а то и больше, 150 юристов, то мы должны понимать, что этих юристов мы ни в коем случае не сможем обеспечить рабочими местами. И мне сказали, что специалист, юрист, он востребован. Я чуть-чуть не согласен. Скорее всего, востребовано получение высшего образования, а не специальность юрист. И поэтому нам надо подумать, что же мы можем изменить вот в нашей системе образования, которая бы позволила нашим молодым ребятам закончить высшее учебное заведение, в частности наше, и потом где-то ждать, когда же он получит какое-то место в госуправлении, там, в министерствах, ведомствах. Это очень тяжело делать. В то же самое время мы прекрасно понимаем, что молодежь, она является той частью общества, у которого креативное мышление, и ребята, они абсолютно пассионарные, и идей у этой молодежи больше, чем может предложить государство, по большому счету. Поэтому я все-таки считаю, что надо дать возможность самой молодежи проявлять себя в абсолютно разных направлениях. И сделать все для того, чтобы вот эти их идеи, они претворяли в жизнь. Ногӕвзӕрст президентмӕ журналисттӕ цы фарстытӕ лӕвӕрдтой, уыдон нымӕцы уыдысты инаугурацийы фӕстӕ фыццаг барамындтӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзын ӕмӕ дарддӕр интеграци, нӕ хӕдбардзинад нын ӕндӕр паддзахадтӕ банымайыны фӕдыл куыст ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад чи банымадта, уыдонимӕ ӕмкуысткӕнынад, фӕсивӕды хъӕутӕм раздахынӕн ахъаз чи фӕуа, ахӕм паддзахадон программӕ саразын, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн льготӕтӕ саразын ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Ӕрвылаз дӕр паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой йӕ хъус фӕдары фӕндӕгты уавӕрмӕ. Ацы аз дӕр та ӕрывнӕлдтой Транскамы фӕндаджы хуссар хайыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Афтӕ ма ахӕм куыстытӕ конд цӕудзысты республикӕйы иннӕ сӕйраг фӕндӕгтыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Ныр дыууӕ къуырийӕ фылдӕр Транскамы фӕндагыл хуссар хай конд цӕуынц алыхуызон куыстытӕ. Кусджытӕ бирӕ рӕтты ӕвӕрынц асфальт, иннӕ рӕтты та сыгъдӕг кӕнынц фӕсфӕндӕгтӕ, фӕтӕндӕр кӕнынц фӕндаджы уӕрхад. Ахӕм куыстытӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой бакӕны алы уалдзӕг дӕр. 32 километр у. Мӕ зымӕгы фӕстӕ исын байдайӕм откуыст, ӕмӕ мӕ откуыст ӕрлӕбырын байдайӕм, мӕ къанаутӕ, кюветтӕ сӕ хонӕм, кюветтӕ баззаг сӕ хъуамӕ ссыгъдӕг кӕнӕм, цӕмӕй сыгъдӕг уой мӕ дур ӕнӕассӕвӕн уа. Мӕнӕ кусӕм ам мӕ ацы участокы. Кусӕджы мӕнӕ экскаватормӕ самастал. Дывӕрӕм ӕмӕ калӕм ӕддӕмӕ. Мӕ афтӕмӕй дӕр кусын чам дӕлӕмӕ, кусын дыууӕ рабочий ацыди, мусори сыфмӕ дуртӕ калын фӕстӕмӕ. Ӕвсы куыст кӕнӕм астӕуны. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой кусджытӕ азилынц фӕндагыл дӕр ӕмӕ ссыгъдӕг кӕнынц, шофыртӕ машинӕтӕ цы бырон фӕкалынц, уымӕй дӕр. Фӕлӕ та цалдӕр бонмӕ фӕндаджы фӕрстӕ ногӕй байдзаг вӕййынц быронӕй. Пользуясь моментом, я обращаюсь ко всем шофертӕм. Уӕ мусормӕ ма калын кӕнут. Ахӕм рӕстӕг искуы куы рсӕйтмӕ видеотӕ куы бакӕниккой сӕ куы просто мӕнӕ худинаг у, мӕнӕ просто ибо мӕнӕ иностранецтӕ баурӕдтимӕ сӕ мусортӕ куы калдтам, уӕд иностранецтӕ сӕ сӕртӕ тӕлдтой, цӕуыл тӕлдтой? Мах мусор искӕ куы федтоймӕ, ай худинаг нӕу ирон адӕмӕн. Ирон адӕмӕй кадджындӕр мӕ рӕсугъддӕр адӕм никуы уыди. Се гъдау дӕр, сӕ тыхстдзинадӕй дӕр, сӕ хъарундзинадӕй. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой кусджытӕ кусынц ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмӕ республикӕйы сӕйраг фӕндӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрдмӕ. Сывӕллӕтты поликлиникӕ кусын райдайдзӕн сывӕллӕтты рынчындоны ног бӕстыхайы. Уырдӕм хаст цӕуынц пациентты медицинон картӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр документаци. Ногарӕзт бӕстыхайы кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ӕмӕ куыст райдайдзӕн райсом 17 апрелӕй. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы репортажы. Горӕты сывӕллӕтты поликлиникӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ног сывӕллӕтты рынчындонмӕ рахизынмӕ. Фыццагдӕр уал рахӕссын цы хъӕуы, уый у регистратурӕ. Кусджытӕ ӕмбырд кӕнынц рынчынты медицинон картӕтӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ма поликлиникӕ зӕронд бӕстыхай абон фӕстаг хатт исы пациентты. Медперсонал куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдоны ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног рынчындоны. Сӕ куыстмӕ кӕд рывналдзысты, уымӕ. Зынинчы бирӕ хуыздӕр лечение уавӕртӕ. Тынг бирӕ хуыздӕртӕ. Просторный дӕр, уӕрӕхдӕр. Просто у уӕрӕхдӕр. Ӕмӕ нал тыхсыстӕм. Нал тыхсыстӕм. Уый тыххӕй ма нӕ ном нӕ фаг кӕнын, нӕ ныффаг кодтой, мӕ нӕ хъизӕмарӕй мардыстӕм шосдӕр. А так то нын, конечно, центры ӕввахсдӕр у хӕдзармӕ дӕр. Фӕлӕ мамашатӕн дӕр хуыздӕр уыди хом, фӕлӕ условията та йын хуыздӕр уыди. Ирин хом прививка сараздзӕни мӕ уырдӕм узкий специалисттӕн ном нӕй. Мӕ иу дӕр уыдысты, иу дӕр иу здание, мӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдысты. Цӕмӕй ног бынаты сӕ куыстмӕ ӕрывналой, уый тыххӕй поликлиникӕйы хайад улӕфтбонты хъуамӕ ног бӕстыхаймӕ рахӕсса ӕрмӕст документаци нӕ, фӕлӕ ма медицинон препараттӕ дӕр. Хайӕдтӕ та ныридӕгӕн ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон инвентарӕй. Медицинон хо Гӕззаты Валентина йӕ мидӕнкъарӕнтӕ не мбӕхсы, уый ныр сывӕллӕтты исдзӕн ног прививкӕтӕ аразӕн кабинеты. Ӕвзӕр нӕ куыста уый дӕр детский поликлиникӕйы, фӕлӕ надеюсь, ноджы уыдысты хуыздӕр нӕ куыстытӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕуӕхсыра. Иттӕг хорз у нӕ куыст. Ног къуырийы поликлиникон хайады къӕсӕрӕй бахиздзысты фыццаг пациенттӕ ӕмӕ зӕгъӕн ис, кӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмбӕлон уавӕртӕ ӕмӕ гъӕдджын медицинон лӕггӕдтӕ. 7 апреля открылась детская республиканская больница. Вслед за этим последовал приказ Министерства здравоохранения об официальном открытии этим днем и два организационных вопроса. Завершить переезд детской поликлиники в новое здание, что должно произойти до 17 апреля. То есть с понедельника все наши дети могут приходить в новую детскую больницу, в поликлиническое отделение, и они будут уже обслуживаться своими врачами и средним медицинским персоналом в новом благоустроенном отделении. Стационарон хайад та ног бӕстыхаймӕ рахиздзӕн мӕйы фӕуды, уымӕн ӕмӕ нырма скъуыддзаг цӕуы къуындӕг профилы специалистты радгӕсты графикы фарст. Ӕвзонг техникты станцӕйы бӕстыхай уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Ныр уый цалцӕггонд ӕрцыд ӕмӕ дзы ныридӕгӕн сывӕллӕттӕ алыхуызон кружокты архайынц райзӕрдӕйӕ. Ӕвзонг техникты станцӕйы куысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. 5 апрелы гом ӕрцыд ӕвзонг техникты станцӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕм сывӕллӕттӕ цӕуынц зӕрдӕргъӕвдӕй. Бӕстыхай цалынмӕ цалцӕггонд цыд, уӕдмӕ дӕр ӕвзонг техникты станцӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ нал цыдысты. Ахуыртӕм цӕуын райдыдта ноджы фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Кружоктӕм цӕуынц райзӕрдӕйы, уымӕн ӕмӕ сын арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Дети очень активно начали ходить, потому что условия улучшились намного. Чистые кабинеты, отопление, тепло. Раньше было, мы топили дровами, было неуютно, грязно. Сейчас очень хорошие условия. Ученики каждый день спрашивали, когда начнется, когда закончится ремонт. Это второй год обучения. Ну и, конечно, новых тоже набрали в этом году. Ходят с удовольствием, очень рады новому ремонту, светлым кабинетам. Ӕвзонг техникты станцӕйы архайы 14 кружокы: радиотехникӕ, науты модельтӕ аразджытӕ, арӕхстджын къухтӕ, хъӕдӕрмӕгӕй архайын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кружокты ӕдӕппӕтӕй архайы 280 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц дыууӕ сменӕйы. Ахуыртӕ райдайынц райсом 10 сахатыл ӕмӕ фӕвӕййынц 6-ыл. Уымӕй уӕлдай ма уӕлӕмхас ахуыртӕ фӕуадзынц горӕты 10-ӕм скъолайы, 12-ӕм скъолайы, скъола-интернаты ӕмӕ Дзауы скъолайы. Ӕвзонг техникты станцӕйы директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Плиты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кружоктӕй алы къорды дӕр ӕппынкъаддӕрӕй ис 10 сывӕллоны. После открытия дети начали посещать кружки. И новые набрали, новых детей набрали, и старые бывшие ученики, которые раньше ходили. Они тоже начали посещать кружки. Занимаются сейчас своими любимыми занятиями. Ну, практически одинаково ходят. Ну, там, может, в одном кружке 10 человек, в другом кружке 12 или 14, но это небольшая так разница. Все кружки посещают с удовольствием, с большим удовольствием, особенно после ремонта. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр уӕлӕмхас ахуырад иса, кӕцы сын бабӕздзӕн сӕ дарддӕры царды дӕр, уый тыххӕй ма арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Мах бацымыдис кодтам, ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг цы хъуыды кӕнынц, уымӕ. Ӕз мӕ ахуыры мӕ ручкӕвӕрӕн мӕ стӕй сӕвӕрдзӕн выставкӕйы. Уже сӕн дыккаг аз. Раздӕр нын уыдис ӕвзӕр условиятӕ, фӕлӕ ацы аз ремонты фӕстӕ уже зӕхх аразӕм алцыдӕр. Нӕуӕг станоктӕ, нӕуӕг препараттӕ ӕмӕ ӕндӕр бирӕ стыртӕ. Ӕз сӕн иу азы. Фарон ам нӕм уыдис зӕронд инструменттӕ. Ерын та нӕм у алцыдӕр дзӕбӕх. Сӕм сингӕнгӕ аразӕм алыхуызон инструменттӕ. Традицимӕ гӕсгӕ алы азы кӕрон дӕр ӕвзонг техникты станцы ахуыргӕнинӕгтӕ сорганизаци кӕнынц алыхуызон равдыстытӕ, цӕмӕй сӕ ӕнтыстытӕ равдисой ӕрмӕст сӕ ӕмгӕрттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕрбахонынц сӕ ныййарджыты дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты ӕнтыстытыл иууыл фылдӕр фӕцин кӕнынц уыдон. Ӕвзонг техникты станцӕйы байгомыл рацыд цалдӕр бон, фӕлӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ныридӕгӕн активонӕй цӕуынц сӕ ахуырмӕ. Ансамбль «Айзӕд» нымад ӕрцыд иуыл хуыздӕр музыкалон коллективыл Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг фестивалы. Музыканттӕ равдыстой сӕ профессионализм. Ансамбль ма ноджыдӕр хуынд ӕрцыд иу конкурсмӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕ репортажы. Адӕмон инструментты оркестр «Айзӕд» хайад райста фестиваль «Территория музыки без границ», кӕцы уагъд цыд Санкт-Петербурджы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Оркестр сӕххӕст кодта ирон ӕмӕ уырыссаг композиторы уацмыстӕй цалдӕры, ӕмӕ иу та оркестры къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нинӕйӕн йӕхи фыст уацмыс. Оркестры уӕнгтӕ канд уӕлахиздзаутӕ не систы, фӕлӕ ма сыл фестиваль ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ дӕр. Мы первый раз выехали на конкурсный фестиваль. Мы нервничали, конечно, чувствовали огромную ответственность, особенно я, потому что, ну, приехать с ни с чем обратно на родину, это бы было, наверное, позором на все времена. Фестиваль «Территория музыки без границ» уагъд ӕрцыд ныр ӕстӕм хатт. Ацы аз дзы хайад райстой 11 оркестры. Жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ дисы бафтыдта, Хуссар Ирыстоны ахӕм профессионалон оркестр кӕй ис, уый. Жюри тоже было достаточно серьезным. Это все профессора, доценты Санкт-Петербургской консерватории. Председателем жюри был Хохлов Дмитрий Дмитриевич. Он является художественным руководителем, главным дирижером оркестра русских народных инструментов имени Андреева. Это самый такой, ну, известнейший оркестр во всем мире. Вот. Выступили мы по третьим номерам, показали то, что мы можем и как мы можем. Они, во-первых, удивились, что мы из Южной Осетии, откуда у нас вообще оркестр русских народных инструментов. Удивились нашему звучанию. Мне неоднократно говорили, вот, что у нас звучат и инструменты по-другому, и звукоизвлечение совсем другое. Они оценили вот исполнение осетинских народных произведений на русских народных инструментах. Оценили и подбор репертуара, оценили и аранжировки. Уалыты Нинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Коллективы уырнгӕ дӕр нӕ кодта, ахӕм карз жюри, кӕцы лыстӕг аргъ кодта алцӕмӕн дӕр, фестивалы хуыздӕр оркестрыл банымадта Айзӕлды. Я, конечно, как художественный руководитель послушала и другие коллективы. Они были на достаточно высоком уровне, все, все. В общем, после выступления был круглый стол, где присутствовали и члены жюри, и все руководители коллективов. И они вот подробно, подробно, буквально по нотам оценивали все. Вот они вот буквально по нотам все разбирали. Оркестр «Айзӕлд» профессионалон аивады номинацийы хорзӕхджын ӕрцыд фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. Йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕн та лӕвӕрд ӕрцыд арфӕйы фыстӕг фестивалы хайадисджыты профессионалон ӕгъдауӕй бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд» ма ноджыдӕр хуынд ӕрцыд иу конкурсмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн январы мӕйы. Коллективы фӕхуыдтой Санкт-Петербург, Таллин, Стокгольм ӕмӕ Хельсинкимӕ. Уалыты Нина куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын кӕд финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕной, уӕд дзы ӕнӕмӕнгӕй дӕр хайад райсдзысты. Ахӕм уыдысты ацы къуырийы нӕ бӕстӕйы ахсджиагдӕр цаутӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ хӕрзизӕр раут нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.